¿Sabías que las abejas pueden reconocer rostros humanos? Sí, como lo oyes. Esto se debe a que tienen un sistema visual muy desarrollado y un cerebro increíblemente eficiente. Lo que hacen es parecido a nosotros. Miran los ojos, la nariz, la boca y arman la cara como si fuera un rompecabezas. Y todo esto con solo 1 millón de neuronas, comparado con los 86.000 millones que tenemos nosotros. Es una locura. Unos científicos descubrieron esto entrenándolas con premios. Las abejas aprendieron a reconocer ciertas caras y hasta las recordaban días después.